Oke, kali ini saya kedatangan device baru yaitu adalah Xiaomi Redmi 3. Kali ini berwarna abu-abu. Penasaran? Cekidot. Oke, jadi kali ini device yang saya dapatkan adalah warna abu-abu ya. Jadi ini masih garansi distributor, tepatnya Bisel. Kita akan coba langsung buka aja ya. Susah banget nih. Oke. Ya, kita kletek aja. Cus. Iya, mantep banget, bro. Ya, jadi ini adalah Xiaomi Redmi 3 garansi Bisel yang saya beli online ya. Oke, jadi kita coba langsung buka aja untuk melihat device-nya. Iya, ini dia. Ini adalah Xiaomi Redmi 3. Kita langsung ambil aja. Warna abu-abu, terlihat maco ya. Dipegang juga premium banget. Oke, lalu ada buku manual yang sudah berbahasa Indonesia ya. Tapi ini nggak tahu milik Xiaomi apa ya. Ya nanti saya akan baca. Oke. Lalu berikutnya ada kartu garansi dari Bisel. Ini kita coba buka. Ya nanti aja lah. Oke. Lalu kita lihat kita dapat apa lagi. Di sini biasanya ada buku petunjuk ya, dan SIM ejector. SIM ejectornya biasanya ada di sini. Kita lihat ya, buku petunjuk masih bahasa China. Ada SIM ejectornya kayaknya. Udah nanti aja kita lihat. Lalu ada kepala charger. Kepala charger dengan output berapa ampere ini ya? Outputnya 2 ampere. Ya, jadi outputnya 2 ampere ya. Untuk cas sudah lumayan cepat. Lalu yang terakhir adalah kabel data, tentu aja. Ya, oke. Jadi kosong, udah nggak ada apa-apa lagi. Ya, ini adalah device-nya Xiaomi Redmi 3. Terlihat elegan, dipegang pun terasa sangat metal ya. Jadi tidak seperti memegang HP 1 jutaan ya. Rasanya tuh seperti Redmi Note 3 tapi dalam bentuk yang kecil. Ada 3 capacitive button juga. Lalu kita nyalakan aja ya langsung. Ya, ini. Oh, udah ada bahasa Indonesianya. Kita pakai Inggris saja, saya nggak terbiasa pakai bahasa Indonesia ya. Lalu ini locationnya Indonesia. Next. Tunggu sebentar. Ya, ini wifi. Masukkan dulu. Next, kita next saja. Ini agree, nanti aja lah, continue. Ini nanti aja no. Ini saya skip dulu. Next, next aja lah. Oke. Oh, cukup cepat ya. Jadi ini bootingnya cukup cepat. Oh, smooth banget ya. Jadi kalau kita coba ini smooth banget. Smooth seperti Redmi Note 2 atau Redmi Note 3. Tampaknya Xiaomi sudah mulai untuk mengoptimalkan. Oh, ini masih ROM abal-abal ya. Tadi 7.1.1.0.0 5 digit ROM distributor. Lalu apalagi ya? Nah, ini ROM distributor ya. Nanti kita akan coba flash ke ROM
official. Kita coba kameranya. Oh, ngeblur. Saya lupa untuk membuka pelindung depannya ya. Langsung kita copot aja. Alah, kepencet. Wow, saya. Nah, kita copot aja. Cus, mantap. Nah, ini. Kameranya shutternya cepet ya. Hasilnya juga cukup detail dengan pencahayaan minim. Ini malam hari ya. Jadi kameranya bisa diandalkan. Kita coba kamera belakangnya. Copot dulu sebentar. Alah, yang mentok. Oke, yap. Oke, langsung kita coba aja kamera belakangnya ya. Iya, kamera belakang kita coba ini aja harusnya ya. Fokusin dulu. Oh, shutternya cepet ya, enak banget buat kalian yang doyan foto ya. Hasilnya juga detailnya dapat. Oke, jadi begitu aja dulu. Nanti tunggu review saya berikutnya. Terima kasih.